Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Dimas Kudaibergen nisqata imarayku kay suscriptora Silvia Pamela nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku Lucas Flores, Ricardo Bastidas, Cupertino Rojas, Hugo Campos, Gabriela Melgarejo. Allinchamusqas kachunku paykuna kay kanalman, hinallatataj paykunata mañariyman qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi qhawarikunankupaj. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj. Kunan parlarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Dimas Kudaibergen a petición de la suscriptora Silvia Pamela. Por ella vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Lucas Flores, Ricardo Bastidas, Cupertino Rojas, Hugo Campos, Gabriela Melgarejo. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales, como también ellos pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando, siempre y cuando los artistas que me sugieran me dejen subir la reacción, porque a veces me bloquean. Bueno, sin más que decir, vamos a ver una de sus participaciones, diría yo, en el programa chino de Ópera 2, ya hace 5 años atrás, en la cual Dimas ganó el primer lugar. Pero espero que ustedes comenten más. Yo comento un poquito porque quiero que ustedes, lo que sepan, vayan comentando en la caja de comentarios. Así vamos a interactuar. Vamos a empezar a escuchar una de sus participaciones, en la cual, Dimas, ¡guau!, deja sorprendido al público y tanto como al jurado. Ahora sí, empecemos. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, tukuy yachasqaykichista kay takiy runamanta, takiymanta chayta qhelqarimunkichisman chaskispi noqa ñawirisaj. Ñawiriytawantaq qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawariyta kay takiy runata, ancha sumaq takiy runa. Kunan uyarina. Ahí está Dimas. Programa chino, como les comentaba, Ópera 2, en el canal Moco TV, no me acuerdo si es Moco TV o Mango TV, pero es un programa donde lanzan a diferentes artistas en diferentes géneros. Vamos a escuchar. Но я в нем один. Хлопнула дверь за спиной. Ветер осенний стучится в окно, плачет опять надо мной. ¿De qué creen que se trata la canción? Para mí es como estar hablando de uno mismo, de construir lo que uno desea, ya sea profesional, laboral, lo que sea, pero se siente solo. Veremos qué es lo que pasa más adelante, seguiremos escuchando. Noqa niyman llaqtamasis kay takiy kanman uj runa imaynatachus kawsayninpi llank'ay munan. Llank'ayninwan sumaq rin. Ichapis tukuchinña tukuy imata, chayman hina sapan qhawakun. Kunan uyarinallapuni ima nispachus astawan ñawpaqman takirinqa. Ночью гроза, а на утро туман. Солнце остыло совсем. Давние боли идут чередой. Пусть собираются все. Es una canción rusa, pero él lo está cantando. Ahora vamos a ir viendo y al mismo tiempo escuchándolo, la subida de su voz. ¡Pah! A mí me fascina. No sé si ustedes piensan lo mismo. Hay en muchos países otros. Cada generación nace un artista, se puede decir, un artista innato. Y no solamente nace en un país, sino nace en diferentes países, en diferentes épocas. Si ustedes mismos saben, hay grandes artistas que han hecho llorar con sus voces, como en este caso Dimas lo hace, de una forma natural, se puede decir. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa sumaq takimun. Kunan uyarisun qhawarisun imaynatachus kay rimayninta pataman apanqa. Chayman hina nini sapa iskay chunka watasmanta rikhurimun kay pachapi huk takiy runa sumaq takiyniyuq imaynatachus kay takiy runa tiyan. Ma huk llaqtallapichu rikhurin, sino tukuy llaqtaspi. Chayman hina qankuna yuyarinaykichis tiyan llaqtaykichispi o suyuykichispi pichus hina takirin. Kunan qhawarinallapuni ima nispachus takirinqa. La ovación se siente, ¿no? Su padre. Aquellos que saben la historia de Dimas ya saben quién es su padre y todo eso, desde qué tiempo ha empezado a cantar, todo eso ustedes yo creo que lo saben, comenten en la caja de comentarios. Escuchemos. Дом мой достроен, но я в нем один. Хлопнула дверь за спиной. Ветер осенний стучится в окно, плачет опять надо мной. Это судьба, а судьбу не могу я ни о чем простить. Только я знаю, как после меня. Uf. No quiero pasarme porque no quiero que me bloquee el vídeo por copyright, pero el destino nos llega o el destino lo construimos. Yo pienso que lo construimos. No sé ustedes qué piensan, comenten. Para mí Dimas es uno de los mejores artistas del mundo. No voy a decir que es el único, porque hay muchos artistas por descubrir, como él ha sido descubierto. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa nin, imaynachus kawsayninchispi ruwanchis chay kanqa hasta wañunanchiskama, Imarayku wakinkuna nin mana wañun kay kawsayninchis ruwasqaña nispa, mana noqanchis ruwanchis imatachus ruwanchis sapa p'unchay chayta, chayman hina kawsakunchis. Chantapis nini qankuna imatataq t'ukurinkichis uyarispa kay takita. Kunan uyarina. Станут ветра глазить. Maravilloso. Uf, la gente cómo le mira. Ahí, ese ritmo a mí. Los violines. La puesta en escena, empieza. Sus compañeros, los concursantes, ¿cómo le miran? El padre orgulloso. Ahora, yo que me vi tantas veces esto, ustedes van a ver cómo va a ir subiendo de tonalidad de voz. Ya les he dicho que yo no soy ni coach vocal ni coach instrumental, lo único que sé es sentir la música. De eso sí podemos hablar todos, sentimientos, de qué nos transmite la canción. Porque para hablar de tonalidad de voz, todos tendríamos que ser expertos en la materia para opinar. Así que yo opino de los sentimientos, de qué nos transmite, así que ustedes también pueden opinar. Noqa nini llaqtamasis kay uyarinkichis imaynatachus kay takiy runa wicharichenqa rimayninta, takiyninta. Sumaq, chantapis nini mana noqa coach vocalchu kani, mana yachachij takiy kanichu, nitaq yachachij instrumental kanichu. Noqa kani uj runa imaynatachus uyarikun takiyta, chaywan kusikun, waqakun chayta, chaymantaqa parlariman. Imarayku qankunapis chayta yachankichis. ¿Eh? Kunan uyarina imanispachus takiranqa. 抬得更高吗？ Hay más, ¿eh? Hay más. Espérense, hay suspenso. Ya verán lo que pasa. ¿Creen que se acabó? No. Fenomenal. Oh, una puesta de escena tremendo, Dimas. Aquellos que ya conocen a este artista que se empezó a conocer en el 2017, pues si le han seguido hasta hoy en día, tiene unas canciones, unos conciertos, ¡guau!, fenomenales. Espero que ustedes opinen, ustedes espero que comenten todo lo que han sentido, todo lo que piensan en la caja de comentarios. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarisankichis imaynatachus takirimun kay takiy runa ancha sumaq. Chayman hina noqa nini ichapis qankuna riqsinkichis kay takiy runa kay wata 2017 nin, Chay watamanta pacha riqsisqa kunankama. Qankuna qhatirinkichis qhipanta takiyninta yachankichisña imaynatachus pay takirin. Chayman hina qillqanimuy chay tukuy yachasqaykichista chanta noqa ñawriytawantaq qillqasqaykichis. Kunan saqesaq maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichis chayman hina kutimuytawan qillqariychis tukuy yachasqaykichista. Kay kamalla llaqtamasis waq videopi tinkurisun, Chanta ama qonqaychischu mañamuy takiykunas. Gente, como siempre, voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a ver sin ninguna interrupción mía, luego vuelvan y comenten todo lo que han sentido o todo lo que piensan. También no se olviden que aquí en este canal estamos apoyando a los artistas de todas partes del mundo. Por eso los suscriptores sugieren a sus artistas. Aquí no hacemos preferencias. Simplemente pido paciencia a todas las personas que sugieren. Sin más que decir, nos vemos en el próximo vídeo, gente.